Lau. Akan tetapi, ya'odo ba da'e, wa'asogu u'ohe ono mbanuagu moroi ba desa Handrogö. Andrö börö da'ö khöra talifusö sohulo ba da'a. Ya'odo mena'ö, omasido möido kepala desa. Fatua lö ufa'ema hadia zi tobali visi-misigu mamotivasigu möi kepala desa, terutama wa uperkenalkö dirigu ba nyonya khögu. Töigu andre sawidu-widu. Töi nyonya khögu si bura-buranö barasi. Lau, no fetaraga ba da'e ne, ma'ombakha'ö si tobali hadia nifaluama ba desa Handrogö. Ya'odo sebagai calon nomor urut sara. U'ombakha'ö khöra ono mbanuagu. Wa ya'ita ba desa Handrogö, no desa side-ide, ba si lö la'ila-ila ndra pemerintah si yaŵa. Andrö börö da'ö so dödögu, ube perubahan ba desagu. Ya'ia da'ö, Nyonya? Ya'ia, sayang. Andrö börö da'ö, awena urugi nai mege. Ufaigi lala, abu dödögu. Haisa na itörö kefasihombogu na möido kepala desa dania. O faka-fakaitö mo'iti-iti petuagu bakha. Andrö börö da'ö, na möido kepala desa, möido khö Bapa Bupati ba Lotu, akha ibangun khöma desa Handrogö. Ba so nasa ni'era-eragu baero lala andre. No ukara-kara ba dödögu ba ndröfi si lalö. Wa ara doyo laŵa ofeta afulu ufatörö zala tol. Zala tol da'a moguna ena'ö adölö ita na mofanö. Sehingga niribondri sa'ae lö apa-apa buagönia. Ikusi manö zandrela moto. Andrö börö da'ö, da'ö sibai dödögu. Apalagi nyonya khögu me no ihaogö ia sa'ae. No baga-baga. Asöndru dödögu. Lau, aya'e göi zi datölu dafuri. Omasi ira fao-fao khögu. Da'a dania omasido be bendahara desa. Awai lila mangerai. Da'a be sekretaris desa. Baga tulisa kaisa residen, lapapo be manö. Be manö, lapapo. Ah, da'a dania. Ajudagu ba nomo, da. Ola deni yawa. Ga opi. Lau, börö da'ö, u'andrö sibai khöra nono mbanuagu. Ena'ö ta'osara'ö dödöda. Ba wamili ya'odo nama wanuyu ndra'odo tobali salawa hada ba desa Handrogö andre. Lau, so si tobali nibe'egu khöra nono mbanuagu, böi mifaigi ba wa'ebua. Hada ane khögu ha si tobali ane da'a töinia be, hada ta'öa. Tenga batua böli, böli bako. Au, ya'ahowu fefu. Ya'ahowu. Ya'odo andre, omasido tobali kepala desa. Fadia tö ba zingagu, baga lö. Baga. Obusuna. Wa'uŵa'ö khömi andre, fili ndra'odo kepala desa. Fefu wolomato ararania zi lö nisura, ba musura. Andre wa'uŵa'ö ba da'ö ya'ita moroi ba desa Handrogö. Ya'ita, omasi ita maju. Andrö wa'uŵa'ö, na tobali ndra'odo dania kepala desa. Ube yaŵa böli gitu. Mai-mai lo dogu, 20.000 sakilo. Faya-fayania, he, faya-fayania. Na ya'odo jelas. Ba, ifaigi si baka. Visi misigu andre tobali kepala desa ndra tobali na ono banuagu ami dania. Na ro ndra'aga ndrongagu, adirikö KB. Na laŵa'ö dua anak cukup. Mita lafoya-oya. Lö bagal. Efa musu nasu ba mufomowalu. Lau. Ena'ö ya ndronga. Lau, esa zinyo lasuna tu. Musuna manö. Fo dua kali. Ena'ö be'e. Jeri, Jeri. Efa. Sabata, wo. Jeri, Fale. Na taŵa'ö do sa'efa. Amaedolania tau sa'efa. Tu sa'efa börö tö befa. Oi, mane da'ö cerita sa'efa. Sabata, wo, Pak. Tata bangu deh. Ah, muhede-hede sasabua. Tenga lafo dodo bua. Ndrongagu andre, döinia, ofa dolo-dolo ira ndronga, ini das tabai, ada döi ndrongagu. Kode barasi. Kode barasi ni ndrongagu. Kode, kode. Jeri, kumi. Ba, sabatö. Na ya'aga tobali kepala desa dania. Mafayökhi ba ndrara. Masoyo lawasi yaŵa, usuka khö bupati le. Ena'ö tatörö danö. Oi manö nangis yaŵa tatörö. Ah, kosi. Au. Hulö ndrege da'ö si tobali visi misima, moroi ba desa Handrogö. Lau. No marongo visi misi khö Bapa mege. Wa bahwasanya visi misi Bapa fasala sibai. Lö fagöna ba dödögu he ba dödö apa cama ba ta. Na talau ba desa, na dö ahori desada. Lö nyawa. Na mane visi misigu, masih tola tabe'e ba desada. Tola tamaju khö desada sebagai desa Handrogö tercinta. Aka tetapi khögu ba da'ö. Ebua sibai dödögu, na ya'odo sibai nitui. Ba he, ba lö u'ila sa dania dödö ndra nono mbanuagu ba dahe, na so dödömi na mifili ndra'odo na lö. Ba tödö-tödögu khömi sa ena'ö göna, ube khömi PKH. Program Keluarga Harapan. Lau. Si mane da'a, wö. Aisa na tasofu ba nono mbanua da'a andre. Ana si tobali kepala desa, ma pemipira. Ifili ya'odo la. Bikin PKH. U'ila kepala desa, boto-boto, u'ila banget. Ya'odo u'ila fefu dö, ubikin moto, bagi moto. Lau, aisa taosara'ö dödöda ba da'a. Aisa na tasofu ba nono mbanua da'a andre. Ala hana zoroi dödöra, somasi ira, si möi kepala desa ba Handrogö andre. Ba mane khöra nono mbanua ma ba aya'e göi ra apara-apara, jujur manö ami khöma, böi mibe khöma P3K furisa. Menusu-nusu di belakangnya rögöi. Apa-apa, apa mio bökhö. Masalahnya tuh, mio rotu kami coba nono mbanua ta, rotu.